Икуриату мишредулар бжарат пейсло бугуркна акушара квайр пшхети наркетия. Республиканцы сгейсы дорозокот изука бени азем такувшер бжар урстул Европа и Дунея дер чемпион хахид. Ужпи я ридер нехлор цап херейтен гдота район актив рейзера ашха. А спортсмен купши кучар ридер нехлор гдота района хада Баград Бойджгой, а район пейзара ханпеве Валерий Мали. وراه بسنتر دوخات أريه ونخوش دروج عم بيه بحخز يتجي وخوشنا براو انصاص يجي خيك رخد عرلك عنه وسير حوطة ترينير شوي أبريه كيلتو تبريه كيلتو يا حزرز كي خطوه عود وخبطوه أكتنوني يتجي وتصوت الشر ومنه بسنراغم كوا أبزيرو من شوي تاج أبزيرو Ханишшайвз инаркете дерзат галит майقات بي يقولري أنيش بي يبلانكوي. بيجي كمان حقا حرا سرا مسكوا زسوب قالون كمان دجوجيوك قالون سرا 70 килограмм сукпон сасук фитн красноярский очкон ой хайк шехан урастула чемпионат хашер знак убра и ради сяйхен цепхакун ой аха сарау алшарас слышит аяйра несколити джак пи схватка нас айбат пи асетин пи сетя команда очкон сикфит ваги аяйра несколит ахбат пи тпзаха ханук галуз команда Чечнян пи хакфит убран пиги очкон убриз поздара дебзин убраги аяйра несколит وجا أراي الناس سوق وبيناس جزء خاص دبرجة أنا في بايسر برياشوك سيسر Влади Кавказ сота чезоха сара абри инвар нанчо иригинский турнир убра схаласер хопхан сгояна гуд. Я зимта дизгуду позыгоцуй звука бения. Пушк сара гони хазад школхки зимта здесь я стал да حشد لمن длита лара бра. Хаса ачкун шей разиг чез харцон гио. И юкла шеги هيك مرة نلاقي جد قصد ناس إذا رقم مرة أوزون سامين نخس ويشكو صراحة الناس هيك بدو تروحيس. بري بخاطر زخيب شيء زخته برهذا بسوا بري بخاطر يزخ زريت يكتر فايد شو هيجوه. حاجة هيجو خرج الدوب يراها أقصد تجي قوي يوم وش زلود ما شدكم وجه خا تقول هذا عشان بس يقو. عاش رجيت مزبور خدق دايما مسلمين خدق دايما شنش قدامنا. ما هيرو داغود ما تريون كل شيء شاقير خزم ما شجوا كده شو دخلنا سرق زي ما يورستو داش توي خباف باش كسرت خاي يحكي وداو بيرا ستو كمان زحنا دكتور كده يزيغ حشبياي واشو سراب خبيام شكرزك Красноярский гол Иван Яригин турнира قلنا إنار أكشياركوا إنفيرجينيا أدمرجينيا أبسوا تليخوبشرا